annwyl Mattise. Gynnyf fi newyddion andros o drist i ran efo chdi. Ar ôl mis o fi iechyd, mae fy mwraig annwyl wedi cysgu'n dawel. 6 diwrnod yn ôl, cafodd ei claddu yn mynwent canes. Fedri di goelio fy ngalar a fy unigedd. Llawn teimlad chwerw, efo'r taith sydd o fy mlaen i. Bonnard. Ar ôl 49 mlynedd, colliodd Pierre Bonnard ei wraig Marthe. Roedd hi'n fodel, ysbrydoliaeth a chariad i Pierre greu. Corff Marthe sy'n cael ei ddangos yn un o arluniadau wef enwog Pierre. O gwrdd am y tro cyntaf yn Paris, o fywyd distaw yn y cefn gwlad, ar sylwodd Bonnard ei gariad Marthe yn newid, cysgu a bita.